Молитвы о благополучии, традиционные пироги, жертвенное мясо и пиво. В Северной Осетии отметили один из самых почитаемых национальных праздников – Реком. В Цейском ущелье собрались сотни людей со всей республики и не только. В этом году на празднике много молодежи. Исполняли осетинские танцы и героические песни. А самые ловкие состязались в нартских играх. Ирон адӕмы рагондӕр ӕмӕ кадджындӕр бынӕттӕй иу Реком. Ацы бынат хуымӕтӕг кӕй нӕу, уый адӕймаг бамбарӕ фыццаг къахдзӕфӕй дӕр. Амӕндтӕ уарӕгмӕ фыдбылыз сафӕг Рекомы кувӕндон ис денджызы ӕмвӕзад 3 километры бӕрзӕндыл. Рухс суарыл хи бафӕдзӕхсынмӕ Цъӕйы коммӕ цӕуын райдыдтой суанг райсомӕй. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртыгай чъиритӕ мысайнӕгтимӕ ӕрмӕст бӕгъӕввадӕй, урс уӕлӕдарӕс ӕмӕ сӕйрагдӕр та сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Хистӕртӕй куыд баззад, ӕрмӕст афтӕмӕй рухс Реком айсдзӕн куывдтытӕ. Фыдбылыз дард амонд хӕстӕг. Рекомы ргом дзуар дӕ. Нӕхъӕн Иристон дӕ ӕмӕ абон цӕуынц дӕ бынмӕ мӕ дын табу кӕнынц. Мӕ сын ӕххуысгӕнӕг у. Ардӕм нӕй цӕуӕн сылгоймӕгтӕн. Уыдон сӕхи бафӕдзӕхсынц Мады Майрӕмы кувӕндоны. Бӕрӕгбонмӕ адӕм цӕттӕ кӕнынц рагагъоммӕ. Цалдӕр боны дӕргъы ком дарын, уыимӕ ӕвзӕр ӕмӕ уӕззау хъуыдытӕ хӕстӕг ма уадзын. Фӕкувынц ӕмӕ фӕкурынц ӕнӕниздзинад, фарн ӕмӕ сабыр цард. Ӕцӕгӕн ма ирон адӕм кӕмдӕриддӕр сты, уыдон иууылдӕр кувынц Хуыцаумӕ, иууылдӕр кувынц Рекоммӕ, Мыкалгабыртӕм, Таранджелосмӕ. Ӕмӕ алчидӕр бӕллиццӕгтӕ йӕм ис йӕ зӕрдӕйы, йӕ уды ӕмӕ се ппӕт дӕр Йӕ бӕрӕгбонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй йӕ бӕллиццаг ӕрцӕуа, йӕм скува сыгъдӕг зӕрдӕ ӕмӕ сыгъдӕг удӕй, уый тыххӕй. Ам зӕдбадӕны ӕрдзы хъӕбысы адӕймаг йӕхиуыл ӕнкъары цӕгмонон тых, сабырдзинад ӕмӕ рагфыдӕлтимӕ бастдзинад, ӕнгомдӕр кӕнынц ног фӕлтӕртӕ дӕр. Афтӕ дӕр зӕгъӕн нӕй, быдыры нӕй исты сыгъдӕгдзинад райсын, фӕлӕ ардыгӕй нӕ ратулӕн у. Иумӕ куы скувынц адӕм, уӕд сӕ куывд дӕр хуыздӕр хъуысы. Кӕрӕдзи дӕр фылдӕр уарзынц, кӕрӕдзийӕн зӕрдӕбын арфӕ куы фӕкӕнынц бӕрӕгбонӕй, уӕддӕр лӕгӕн йӕ риуы ныфс бацӕуы. Уымӕн мӕ фӕхъуыды кӕнын, кӕд мын ацы адӕймаг раарфӕ кодта, уӕд мын ӕвӕццӕгӕн Хуыцаумӕ Уастырджийы барвыстой, цӕмӕй мын раарфӕ кӕна. Сӕ зӕрдӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл чи дары, Рекомӕн табу чи кӕны, уыдоны хсӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны фӕсивӕды нымӕц дӕр. Уыдон ӕмбарынц, куыд ахсджиаг у фыдӕлты дин ма рох кӕнын, дарддӕр ӕй кадимӕ хӕссын ӕмӕ иннӕ фӕлтӕрмӕ хӕццӕ кӕнын. Ӕртӕккӕйы фӕсивӕд, уӕлдайдӕр арӕхдӕр цӕуын байдыдтой, уыцы сыгъдӕг бынӕттӕ сӕм сӕ тугдадзинты цы туг и, уый сӕ йӕхимӕ лвасы. Мӕ цы ӕрыгон фӕсивӕд сӕм кӕсынмӕ, мӕнӕ дойны адӕймаг фӕкӕны ӕмӕ куы фӕагуры суадон, сыгъдӕг суадон. Ӕртӕккӕйы фӕсивӕд дӕр ахӕм суадон агурынц. Мӕ иу суадӕттӕй иу у мӕнӕ Реком. Стыр бӕрӕгбон ӕрцыди Ирыстоны адӕмӕн, Реком бӕрӕгбон. Фсымӕртимӕ ӕрцыдыстӕм нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Нӕ зӕрды и, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдау, нӕ фыдӕлты ирондзинад макуы фесӕфа. Бонӕй-бонмӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр куыд кӕной Ирыстоны кӕстӕртӕ, ӕй мӕ зӕрдӕ дзуры. Ахсджиаг ма у бӕрӕгбонмӕ ӕрвылаз кӕй ӕрӕмбырд вӕййынц канд Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ суанг фӕсарӕнтӕй дӕр. Кокайты Эрнест райгуырд Ирыстоны, фӕлӕ хъомыл кодта Ростовы. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыд бӕрӕгбонмӕ бахауын. Ацы аз ын бантыст. 4 года собирался приехать, все не получалось. И вот в этом году как-то так сложилось все. Почему-то в душе просится приехать в это святое место. Ощущение, ну, место прям силы чувствуется. Очень так спокойно, умиротворяет. Рекомы кувӕндонӕй чысыл дӕлдӕр кӕстӕртӕ бакой кодтой нывондаг стур, ӕфсинтӕ та змӕлдысты къӕбицы. Сӕрмагонд бынат уыд сывӕллӕттӕн дӕр. Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ тых ӕвдыстой нӕртон хъӕзтыты. Боны дӕргъы та фӕзӕй дардмӕ хъуысыдысты хистӕрты гаджидӕуттӕ ӕмӕ зард. Байрагӕй бахгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг Уастырджи. Табу дӕхицӕн! Ахуыргӕндты иртӕсттӕм гӕсгӕ Рекомы кувӕндон равзӕрд 14-ӕм ӕнусы. Сарӕзтой йӕ ӕнусты дӕргъы ӕмбийгӕ чи нӕ кӕны, ахӕм ӕнахуыр хъӕдӕй. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Нарт Батрадзы мӕлӕты фӕстӕ Хуыцау ӕрӕппӕрста ӕртӕ цӕссыджы. Сӕ бынаты сӕвзӕрд рухс кувӕндӕттӕ, урс Реком, сыгъзӕрин Таранджелос ӕмӕ фыдбылызтӕ сафӕг Мыкалгабыртӕ. Уӕдӕй абонмӕ, фыдӕй-фыртмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, бӕрӕгбоны ӕгъдаумӕ фӕтк ӕххӕст кӕнынц Иры дзыллӕ, курынц ӕппӕт дунейӕн сабырдзинад. Ирон адӕм куыд уой ӕнгом. Цӕмӕй нын знаг тӕрса нӕ уындӕй, нӕ хъуыддӕгтыл куыд нӕ кӕнӕм фӕсмон. Диготы Олег, Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, сӕрмагондӕй программӕ «В итоге-йӕн».